Om Namastu Namo Siddhaya. Ya, dia pira pinten lawas tu ati kunang iko akal dia. Iya, iya, di kemang marwati kanang jagat. Iya, iya, di kusini. Apa sing nampa? Pinaka pangapit. Makarwa Parpati ngadika. Gusti Kaja Kauh. Kala kening sira Gusti Pijepun. Iya, di kupin lakar lampahira. Uli sira Cokodo Karang. Marwati kanang jagat Sekuati. Kawina sita. Marwati kanang jagat Karangnya. Wijilira. Sawang sira senatu. Hei. Hei, bapak. Uli jadi bapak ngaratu ini. Kantor jagat Karangnya, mapan. Uli jadi bapak. Yen sing situ, akan pilih tengah. Ada ya, ya. Itu bukan itu. Sini, arah dia. Iya, nak sapu itu. Bang ya, titiang ini ponakan belah. Terus, malingi hari ngaratu tadi. Hei, hari ya. Iya, manusia. Cening, cening, ini ngutang ayu, mapan ajian ning waso di jagat mapan. Rauh di jagat Karangnya. Uli kengken, ala ayu, ayu, bangsa cemer, mudah-mudahan anak Aji. Inggih, Ratu Aji, iya, nah, sapunika titiang ngiring, ngiring pamargan Aji. Enak palugu, malu wonten di panaku. Iya, ya, kemawon sawas sira cukup dong, nah. Ngapa sampun sih nganiku? Lawan sira Gusti Ayu Rai. Iya, di keputra sira Gusti. Iya, iya, itu mau sangat. Iya, itu apa sira kaju kau. Ngapon sira. Hari Cokodo Karang. Apa nama pusaka sira? Iya, sira pusaka Karang. Mapan Dewa arah sesih kalawan pihak puteranan agung putih. Iya, arah tuan lagi. Tuan ini tiang sih puteranan agung wali. Tiang agung pacang lawan tiang agung. Hei, iya, nak sampun iku. Terus, tiang yang mau kematur, kita nak seratus. Iya, Tuhan. Apa, apa itu? Uli kene doang. Ada balik. Mati angin dia. Coba, coba lah. Mapan bakal main punya ini jagat Karang. Situ, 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 coba. Yang sekitar paman ada balik mati. Ini, ini seperti ini, ini, ini. Enak pada mawas-mawas. Iya, ya, tikus itu. Mapan ada titah Ida Sang Maraga Nata. Kemu Dewa Ngun Mangga. Itu di jagat Padang Tegal. Itu Dewa Nang-nang. Iya, sing itu aji bakal panguhang sengsara. Inggih, iya, nak sapunika. Terus, malinggih iriki ring jagat Karangnya. Titiang pacang nang mriku. Nangun yasa keti nunas rayu kanti ring Ida Cembodo Batuan. Iya, nak mriku. Lima dia. Aduh, Dewa Sang Ayu Dewa. Ingat kaélingan yang ni mapan pribakan nangun yasa. Uli kikit ketika pancing ada mata kalah aku ini di kadang. Iya. Punika titiang ngiring, punika mertang lagi. Eh, dayang-dayang, kotagi dulu, kotagi. Kotagi dulu. Mapan ada jani. Kemit di jari. Aku sing ada badan perkemeran di bumi jagat Karang Jung. Lan mana betul tahu, bakal nang yasin nunas rayu kanti ring ini Cokor Batuan. Iya, iya, tidak, iya. Biar Cokor Batuan. Iya, ayu ati po, ada desa, ada sungguh sati wati. Hei. Udah liwat, Cokor Karang, men bikin aku nih, nasi, usaha datang. Enak pada tu betul betul. Cokor dia tadi. Enak pada tu betul. Iya, iya, teko seru. Orang tu beri beri apa perang apa tu gini. Sakit dia. Wajah. Surak, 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 surak. Waduh. Siap. Hadiang pun apa ingat itu? Cok. Raja menguyapan bibit pinggan itu. Dia perayu guru harum maduan di kanan jagat. Saksania. Wah. Hei. Dewa, dewa, raja mengui dewa. Yan buka keto. Ne subuhane madan semuanya. Apa ane baosan dewa? Pangane madan saja. Sakewala, ane jadi. Mane abesik ada penunas tiang. Ane ada parhyangan. Pinaka parhyangan dewane dalem Karang Nyung. Seterahang dewane. Sisian dewane, para panjak dewane, salanturungkas, sing dadi engsap tekinane madan kawitan, kita begini hadiah. Ane kaping dua, mapan tiang ane jani, suba ngarajangan dini di jagat Karang Nyung, mapan dewa tugas pidan, mapan sing karta bani dewa jagate, uli jani, mapan Cokor Karang, dia sisian dari saking Sukawati. Jagat Karang Nyung kagentosan tiang kadi mangkin mapesengan jagat Singakarta. Nyen dia dini bakal ngajegang ane madan pangawa, para bekel, ponesa, pada setata nglarang ane madan tata titining Pancadasa Siti Darmeng pada dua, Asta Brata patut kagelarang. Kéto nyen. Kéto misi. Para panjak satinut tekin nganake buku lah dini ada di jagat Karang. Ada kabaosan. Ing arsa sunda ladu, pemimpin harus memberikan contoh di depan. Ing madya mangun karsa, patut pemimpin di tengah-tengah, pang nyak seimbang. Cara ane madan lambang agama Hindu, ane madan swastika kéto nyen. Ane besik. Dut uri anta jati, pemimpin patut memberikan contoh ane madan di belakang. Kéto pemimpin mangkin kan. Inggih arasa punika titiang iring. Nah, utang matangi matangi dia. Saksana. Iya, dikesamangkan iya. Ipanang katua carita Karang Nyung, marwa dari jagat Langit Labak Singakerta. Om Santi, Santi, Santi Om. Ya, mana tepuk tangannya untuk Banjar Dangin Labak? Ya, luar biasa penampilan Banjar Dangin Labak. Sekaa Truna Dharma Bakti. Kasih jalan, saya sampaikan kepada penonton, ya. Tolong, tolong beri jalan. Semua penonton, jaga diri Anda masing-masing. Nih, alon-alon, awas, awas. Ya, pertolongan ini apa? Tolong. Ya, itu anak-anak, itu anak-anak. Tolong, tolong, tolong. Ya, gerakkan dari ogoh-ogoh ke tengah, ke tengah aja, ke tengah. Di tengah, di tengah. Ya, langsung, langsung. Ya. Jangan digoyang lagi. Jangan digoyang lagi. Awas, awas, awas. Pelan-pelan, pelan-pelan. Awas. Makanya saya bilang penonton mundur, penonton mundur.